Music from Pink asithi ke na ke try 14 imizuzu bethele intsimbi na 11 o'clock. I also played you Mariah esithi ke na ke Butterfly. Lixesha lobana ke singene ku Babies 101 ngoku. Enkosi ekhaya siyabulela kakhulu ngeendaba zika 11 o'clock utshilo ke wathi uyabuya ngentsimbi yokuqala neendaba zesiXhosa. It's time for Babies 101. Feeding. First steps. We've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. Namhlanje ke ezabantwana sincokola ke phansi kwesihloko esithi recognizing the warning signs of illness in a newborn baby. Sakunceda ke omama abasebatsha babantwana ukuba baqonde impawu ezilumkisayo ezifana nomkhuhlane, ukungatyi kakuhle, ubunzima bokuphefumla, ukulala kakhulu ngokungaqhelekanga, kwanokuba kufuneka bafune nini na uncedo lwezonyango. Ukhona ke ugqirha wethu Indiphile Gwanya, she's based in Queenstown, uza kusincedisa ke ukuba sikwazi ke ukuqhekeza esonga. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Komandi. Bulisena kuba phulaphuli bevukani Community Radio. Siyabulela wethu nathi doc ngokwenza ixesha nathi namhlanje. On Babies 101 today sijonga indlela warning signs of illness in a newborn baby doc. Ndiyafuneka xa siqala incoko yethu wethu sikhe sikrobise umphulaphula omameleyo ekhaya ukuba zeziphi mhlawumbi impawu, common signs ezibonakalisa into yobana ke lo mntana usandozalwa tyhini akekho right. Okay, into ebalulekileyo yokuqala mandithethe Chuma is that umntana usanduzalwa usana i-immune system yakhe ayifani neyomntana osemdala. So amaxesha amaninzi indlela abazibonakalisa ngayo xa begula ayifani. Kukho iimpawu esisithi zi-non-specific, really it's just i-behavior yakhe iyatshintsha. So eyokuqala sozibalulile ukutyhafa ungaqhelekanga okanye ukutyhafa okuninzi, umntana ulethargic akasafuni uvuka ngohlobo aqhele uvuka ngalo atye, ukurefusa ukutya. So xa encanca akasancani ngala mandlebe encanca ngawo okanye akancani ngamaxesha bekade encanca ngawo, siye sithi yi-poor feeding leyo. Poor feeding sometimes ihamba ne-vomiting kodwa iyakwazi nje ukuba ube ngumntana otyhafileyo but ungatyi ngolu beqhele uncanca ngalo. Eyesithathu ubushushu. So le nto sithi i-temperature either izawuba phezulu, so sithi ubushushu, ingakumbi xa ingaphezu ko-38 degrees ifunayo into yokuyijonga. But also i-temperature esezantsi, umntana ubandayo, fumanisa uba uyabanda izandla ezi, uyabanda neenyawo, even noba uyafudunyezwa, naleyo iyakwazi uba yi-danger sign. Then eyesine would be ukuba irritable, so laa nto yomntana okhala angathuliseki. So asisibonisa soba ukhalela ntoni and nesikhalo sakhe ngoku asisaqhelekanga, siyatswina sitsho phezulu, and kuzo zonke iinzame ezenziwayo zokumthulisa inconsolable. Then siye sibe nexhala also umntana xa ephefumla nzima. Uphefumla nzima ke siye sijonge ngakumbi apha esifubeni. Umntana xa umqhelile uyamazi uba xa ephefumla kukho i-rate aphefumla ngayo, ayimelubanga uba ingaphezu ko-60, and imele uba xa ephefumla iimbambo zakhe ezi ungaziboni. So kuye kube kukutsaleka ke ngoku kwesihlunu esi between iimbambo. So into esiye sithi zii-rib retractions, apho abantu baye bathi uyavongqoka mhlawumbi xa ephefumla. So xa umjonga apha emacaleni ezimbanjeni nalapha esifubeni, isifuba sakhe siyaphakama siyehla, siyaphakama siyehla ngendlela engaqhelekanga. I think ezo zezona danger signs ezi-early. Then ke ngoku ziye zibe khona ezi-late xa sewuva umntana avela xhuzule abelusana, okanye avele ayeke uphefumla, okanye atshintshe apha emlonyeni ikhala yakhe abe blue. So those are late ke ngoku signs zoba sekudala ndizibonakalisa uba ndikho right, ngoku sekufikelela into yoba umzimba wam ayeke. But ezi danger signs azisixeleli uba yintoni ingxaki, because ebantwaneni abangamasayina ziba non-specific. So zingaba nje emntwaneni onengxaki yesifuba, omnye ohambisayo, omnye onengxaki ye-meningitis, bonke baveze ezi mpawu kuqala. So funeke baqonde ke ngoku kwangethuba before zizibonakalise ngokuba axhuzule umntana okanye ayeke uphefumla. I-fever doc yenye yezinto eziconsiderishwa as emergency emntaneni omncinci. Why? Okay, so
Xa sithetha nge-fever kuqala sithetha ngobushushu obuphezulu, so umntana ushushu. I-fever nje nasemntwini omdala isixelela ukuba kukho infection, kukho intsholongwane. Intsholongwane yethu either izawuba yi-viral intsholongwane okanye izawuba yi-bacterial. I-bacterial le iye ibe nobuzaza idinge uba inyangwe, uklinwe igazi nge-antibiotics. So umntana omncinci xa ifumene lo intsholongwane uyakwazi uba kuthi kanti sibonisa uba une-pneumonia, i-infection yemiphunga, isibonisa into yoba une-meningitis, infection yengqondo, isibonisa izinto ezininzi ezizawuvela ngoba uqale uattende la fever kwangethuba. Because if for instance sibonisa into yoba ingxaki sesifubeni, singabona umntana seyiyeka uphefumla. If sibonisa into yoba umntana unengxaki entloko, singabona umntana seyixhuzula. So ibalulekile into yoba i-fever emntwaneni omncinci sikhawuleze uyiqaphela because isixelela into yoba ikhona into eyenzekayo ngaphantsi. And ke ngoku xa kuthi kanti i-infection serious like a bacterial infection, then ifuneka iathendiwe, itreatwe nge-antibiotics kwangethuba before ispread umzimba wonke, umntana afike sele umzimba wakhe uphela engasakwazi uhambisa igazi kakuhle enokhoza ke ngoku into yoba umntana angabikho right okanye angaphili. Siyayazi doc into yobana once umntana agqibe ukutya uyalala, bayalala abantwana, but kusube kutheni apho kufuneka into yobana mna ndingumama ndixhalabe xa umntana elala kakhulu mhlawumbi okanye kusube kusithi, where should I be worried as a parent kule situation ke ngoku ndingumama omtsha, ndiyaqala uba ngumama, so ndinalaa nto yobana mna umntanam okay fine uhluthi, so obviously uzawulala, so ndiba worried xa kutheni. Okay, so okokuqala siqale sijonge ukungaqheleki kwento umntana ayenzayo. Uba worried umntana wakho xa angasavuki ngolu hlobo oluqhelileyo atya ngalo. So siye sithi ukumzekelo, if lo mntana utya ibisi lebele, uncanca on demand, so yena asimbaleli kakuhle but sesimqhemela uba at least by 2 to 3 hours seyiphinde sibonise iimpawu zokulambile, uzophinda umbuyisele back ebeleni. Uba ngumntana oncanca ifomula mhlawumbi after 3 hours sesilinde into yoba abe ulambile. So if into enomenza angavuki ke ngokuba kuthi kanti umntana uhlelwe yiswekile, so ngoku as much as elambile akakwazi uzibonisa iimpawu zokuhla kwakhe kweswekile, kuthi kanti umntana uyagula njengoba bendisitsho uba une-infection eqalayo, so ngoku akanawo amandla oba aphaphame avuke. So ibalulekile into yoba umjonge uba i-behavior yakhe isayile iqhelileyo na, and ke xa sewumvusa umphaphamisa kuloo 2 to 3 hours after betyile walala, ithini i-behavior yakhe, because it is in that behavior then uyakwazi ubona uba andiqhela ngale ndlela aqhuba ngayo, akakhali, akabonisa iimpawu zolamba, and then ke ukhangele ezinye zezi mpawu endithetha ngazo uzokwazi uba uthi okay ayiqhelekanga le nto, because it could be showing you iimpawu zezinto ezininzi ezahlukeneyo, but ukwehla kweswekile nokugula ngokwe-infection zezona nto zixhaphakileyo onobe ungenazo ezinye iimpawu, because akakhohleli, akahambisi, but all of a sudden umntanakho akasavuki ngohlelo hlobo oluqhelileyo. So ibaluleke into yoba utsho uba utyhafile ngoku and utyhafe kakhulu ngendlela endingayiqhelanga, and idinga into yoba ajongwe ke ngokukhawuleza as an emergency if umntana unako ukutyhafa. Kusoloko kusithiwa doc, xa usiva into baleka uye kwiziko lempilo elikufutshane nawe. Asizuyibalekela ke into yobana ke not sonke sikufutshane namaziko empilo. Ndiyafuna sibuyele nje umva kancinci sitshekishe eza early signs ubukhe wasinika zona ngoku besiqala incoko yethu uba zeziphi izinto omawuziqaphele into yobana kukhona okungahambi kakuhle ngomntana. Zikhona mhlawumbi izinto endinokwazi ukuzenza ekhaya logama ndisalinde into yobana mandiye ekliniki, mhlawumbi le nto yenzeka namhlanje. Apha elalini singabantu abaxhomekeke eteksini eyi-1 ephuma ngo-6, so if ikshile laa teksi akwazi uphinda uye edolophini, so now therefore that uzawukwazi ukuya edolophini ngomso, i-ambulance ifika kade if kufuneka uthathe umntana. Mhlawumbi usafuna utshekisha into yobana ingaba kwenzeka ntoni apha emntwaneni, awukho sure, so uyonqena nofowunela i-ambulance. Zikhona mhlawumbi izinto endinokwazi uzenza to ease the process uba ingade ibe iyagabadela to make sure into yobana umntana usafe? Ngenxa yoba sithetha nge-danger signs, early warning signs. Ku-early warning signs, eyona nto kumele ubuyenze kufika kwiziko lakho lempilo elikufutshane. But for instance, if sithetha ngento njenge-dehydration nokuhambisa, so uyambona umntana behambisa vomiter ade afikele kwipoint apho omileyo a-dehydrated. Umxube lo wohambisa is always a good place to start. Uba umntana njengoba evomiter yonke into, ehambisa yonke into, ungabe ke umselisa loo matispuni
as uzama indlela eya eklinikini ekufitshane. Because leya dehydration iyakwazi uncedakala ngala mxube esiwaziyo usencwadini okanye ke ifuna eza packet ezithengisayo usebenzise zona. Yona and ke ngoku even nasemxubeni if umntana uthi xa unika umxube uyawugabha. Uyabona usesengxakini, so still your best option kukukhangela iklinikhi ekufitshane. Ndiyathemba into yoba ilali ngelali noko kumele uba inayo iklinikhi ekufitshane. I-temperature bekwazi uba umntana umtyhile uzama uyithoba ubunayo into esafe yonika enjengePanado owayifumene eklinikhi ungayinika, but because sithetha nge-danger signs eyona nto kumele uyenza kukukhangela uncedo lokufitshane. Hopefully ikhona iklinikhi ifake kugqirha okanye asekwisibhedlele esikufitshane. Zeziphi izinto eziqhelekileyo doc ezizawukwenzeka emntaneni apho kufuneka into yobana ke hayi wethu iqhelekile le into uzawuphinda umntana abe right, you don't have to be worried about this? Okay. So into ezixhaphakileyo eziye zixhalabisa abazali but ezingeyo ngxaki kakhulu. I think mandiqale xa abantwana besitya beqala ukutya ufumanise uba xa ezawuthoyiletha uba ngathi uyaphusha, uba ngathi uyapena xa kukho into ezakwenzeka akhale, kodwa athi xa sele ekhululekile ufumanise uba ithoyilethi yakhe irayithi, isoft, ayiqinanga, abe rayithi. So abazali abaninzi bayathanda ukwarishwa yiloo nto but ayonto and apha bebanika izinto abantwana because bacinga uba kukho into emtyayo esiswini, irhorho, intoni. So loo nto leyo ayixhalabisi. Ukuthi xa umntana egqibotya athi xa ingabhodliswanga kakuhle abe ngathi kukho into ephumayo, nayo ayixhalabisi but funeka uqinisekise into kumbhodlisa for ixesha elide. Then xa abantwana befika kulaa age yoba babe bephuma amazinyo, the teething time, umntana uvuza amathe mosi a bit irritable, uyatefa, but it does ayikokuba kuba irritable ndithetha ngako kuyi-danger sign apho akhalayo. Lo mntana uza abantwana uyatefa, uvuza amathe, ufuna into ezemlonyeni, but akade abe shushu aqhume ade abe nazo zonke ezinye iimpawu. Abantwana abancinci besilebele bayathanda uba nethoyilethi engathi izawuba ngathi iyahambisa, engathi izawuba liqanda elingaphekekanga kakuhle. Abazali bayathanda ukuqhela bacinga into yoba uyahambisa, but umntana omncinci besilebele uyakwazi uba naloo nto and ibe ingeyo ngxaki. Zininzi ke nezinye izinto, I think ixesha lethu alizuzivumela into yoba sithethe ngazo zonke, but ziba khona ezazinto umntana userayithi but ezi danger signs zona zikwenza ucinga into yoba mhlawumbi ikhona enye into, so mandikhawuleze ndidibane neziko lezempilo ndikufitshane nam. Last but certainly not least, yinyani doc into yobana umntana xa ezalwa isisu sakhe silingana netsheri? Siba sincinci. Sincinci sona but mhlawumbi itsheri inoba incinci kakhulu, but it's very small isisu sakhe. Umntana so Ndibuziswa into yobana doc uyifumanisa into yobana xa umama egqibobeleka kufike kuthiwa ncancisa umntana, qhoqhoqa umntana evuka, kuthiwe makancancisa umntana kanti umntana uyam-overpower because isisu sakhe sincinci. into ebalulekileyo kwinto yofida umntana ziimpawu zolamba. So umntwana usana uyayazi, usana luthi xa lulambile lubonise kwalapha emlonyeni luyakhamisa, lukhamise lukhangela ubele. So once umntana uvuke abonisa undweba, amane ekhamisa, amane ekhupha ulwimi, those are cues of hunger. By the time ekhala isikhalo esikhulu efuna ukutya, sekubonisele ezaa mpawu zoba ndilambile by opening umlomo, akhuphe ulwimi, amane esondela. If usebeleni amane esondela, ndiye ndithi ke xa ndibona ndithi yabona ulambile because uyakhamisa ubonisa iimpawu zolamba. So akude kufikele ixesha loba ade akhale. Then ukuhlutha kwakhe iyaqala ke ngokuba aliye kuncanca ibele okanye aliphushe ngolwimi alikhuphe. If uyalikhupha then uyamthatha uyambhodlisa, if ubhodlile uyozela kamnandi ulele, uyachama, it means uhlutha. Then uzawuphinda umnike ke ngoku enye 2 hours. Abanye abantwana bayakhawuleza ulamba if basebeleni, abanye bayathatha noba yi-2 hours, but like I said before, ibisi lebele on demand. La on demand based on bonakala kweempawu zokulamba ezilapha ebusweni bomntana. Undwebe luvukile uphaphamile, uyakhamisa, umane ekhupha ulwimi, ukhangela ibhotshelo okanye ukhangela ade bafake neminwe apha emlonyeni. Ziimpawu zolamba ezo, and once you know them you can't miss them, then umntana akho umfida according to ezo mpawu. Doc, siyabuleka kakhulu ngexesha lakho, benemali. Enkosi kakhulu, thank you.